Singngat leh Songta kal khong khawm a tai chekchek lai khawm a kingai tai. Aizawl. Kholai pon a zong sa thuai kei, a chi uh. Aizawl khopi, khovel a khopi laklak a, a ken pen leh mai dawh chih theih. Mihingte leh sa hawl a pai theihlouhna di, lou a leh neih theihlouhna lak khong pi a kha om mawk in hiai kha. Lampi kiang a kha tui bang phul mai dan ahi. Aha. Hiai dan khong e. I khopi suan leh kisaktheihpih mahmah. Aizawl khopi ahi. Hiai mun lak chu Tlangnuam. Tlangnuam. Kawl a tui kai hia bang mai kholai a kha. Nalh mahmah e. Ai, sakate pai tawna shortcut hi mai lou di hia maw. Veng, veng mai a le. Dan kha inte ban leh design nalh thei mahmah maw, zit chet mai. Maidan e ve ving veng mai maw. Kithuap rip rep mai ve. Pa kithuap maidan ahi. Ka khosung vak nau ahi ve. Tlangnuam khosung. Hiai lak leh Tlangnuam hi lai inte. Mizoram. Aizawl Tlangnuam. Hiai bang leh. Hiai a sung neu mahmah lei ve. Ei ve. A lei. Hiai bang leh. Veng vong mai leh. Thalpuk theih phial ahi. Hiai bang kha tui lam ei ve, nala. Sa mama. Hiai khong a. Zing a ti takin pai leh bel kidam thei mahmah lel te maw. Sa, cha. Vantung kah di bat mai mah dan hi. Vantung bung kah di kibang mai. Hiai mun a Pa Thangte'n an ne ding. Chi dan hi e. Pa Thang Ngaihte. KK Thang a. Nai nuam nuam lou ve le maw. I fanu a lian ber maw. Alice? Basa neu chi te hi. Kan na ruak si top keimah ni hi. Pa tak hoi. Chin chel mai. Oh, hia. I kichibai hiai. Hiai nu. Nuam mahmah e.